Дӕрддзӕф цы хъӕутӕ сты, уыдонӕн дӕр фадат уыдзӕн Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл схъӕлӕс кӕнын. Центрон ӕвзарӕн къамисы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй районты байгом уыдзӕн 16 сӕрмагонд пункты. Хъӕлӕс дзы кӕндзысты дыууын фыццӕгӕм июны. Рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны ӕмгъуыд дӕр сбӕлвырд. Хӕдзӕртты лӕугӕйӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ӕвзӕрстыты архайдзысты дыууын фӕндзӕмӕй ӕртынӕм июнмӕ. Уый тыххӕй рагацау зӕгъын хъӕуы ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕн кӕнӕ бархионтӕн. Хъӕлӕс кӕныны процедурӕ цӕуы электрон хуызы дӕр, бӕлвырддӕр та паддзахадон лӕггӕдты порталы. Порталы ис, кӕм цӕрыс, уыцы ӕвзарӕн хайад равзарын ӕмӕ уым схъӕлӕс кӕнын. Сначала выбираем Центр избирком России, далее появляется услуга по выбору места голосования. И буквально в два клика на интерактивной карте сначала выбираем из списка регион, где мы находимся, в данном случае Северная Осетия, Алания. Далее на интерактивной карте выбираем то место, которое максимально близко расположено к вашему фактическому местонахождению. Заявка отправляется в Центр избирком, далее она подтверждается, и вам в электронном виде в личном кабинете направляется уведомление о том, что ваш выбор участка и места голосования сделан, и вы можете явиться и проголосовать.